Jleefst du, daut de Heilje Jeist die moakt schuldich feelen? De Profezeiunk von dän Oolen Testament, von ver Jesus siene Tiet, doa wieren aul een poa dusent Joa, ooda meist von Aunfank, waut Gott de Welt jemoakt haud, dan wia doa aul eene Profezeiunk, daut Gott wudd een Dach een Jesaz jäwen, waut aun de Menschen äa Hoat wudd wonen. Un veschiedne Dinja beläwden dise, Dankscheen, dise Menschen ver Jesus siene Tiet. Oba Gott deed emma wada to de Profeeten räden. Un de Profeeten wieren en Werkjlichkjeit de eensje, waut dän Heiljen Jeist kjrieejen. Un Gott räd to an un säd, daut doa woat een Dach komen, wua ekj woa aun june Hoaten nenkomen. Daut wia jeprofezeit, daut de Heilje Jeist wudd komen. Gott haud een Jesaz jejäft fa Israel, fa de Juden, waut an wiesen deed, woo dee wudden läwen. Un veschiedne Dinja, soo aus en daut Jesaz, waut doa nich schaufen deed. Oba emma wada doatweschen säd Gott bie an, daut ekj woa een Dach een Jesaz jäwen, waut en äa Hoat, opp äa Hoat schriewen. Un von waut de Profeeten räden deeden es, doa woat eene Tiet komen, en de latste Tiet, wua Gott woat von en dän Hoat schaufen. Daut woat nich mea buchstäblich sennen, daut woat nich mea utalich sennen. Un doa ha wie, un wie kjennen een Deel von de Profeeten oppnämen, wie woaren nich soo väl läsen. Oba eent von de Varschen, waut Jeremia jeprofezeit haft, sent dise. Dee sajcht: "Dän nieen Bunt, dän ekj met de Israel moaken woa, wan de Tiet ieescht kjemt, es disa: Ekj woa mien Jesaz en an nenjäwen un an daut opp daut Hoat schriewen. Un ekj woa äa Gott sennen un see woaren mien Volkj sennen." Een poa interessaunte Dinja doa to bemoakjen. Wan de Tiet ieescht kjemt, un wie seenen daut, aus Jesus jestorwen wia, vom Doot oppjestonen wia, en dän Himmel jefoaren wia, nu een poa Doag, dan passieed dit. Oba hia wia eene Profezeiunk. Un dan sajcht et doa en dän näakjsten Varsch: "Un doa woat nich een jieda sienen Noba ooda sienen Brooda belieren un sajen: Du saust dän Harn kjanen, wiels dan woat een jieda dän Harn kjanen. Een jieda vom kjlansten bat dän jratsten, ekj woa an äare Schaund vejäwen un nich mea aun äare Sinden denkjen." Sea interessaunt, dise Wieed to bemoakjen, waut jeprofezeit wieren. Gott deed daut nich bloos profezeien, wiels daut fa de Menschen to doonen, oba de Israeliten un de Juden un de Menschen to dee Tiet, dee kjikjten no dise Tiet, opp daut dit woat eene goode Tiet sennen fa de Menschen. Dee luaden no dise Tiet. Wiels waut, wiels doa sent een poa bekaunde Dinja, waut mank Israel bekaunt wieren, mank de Juden. De eent wia es, nu, wan dee wullen Gott kjanen lieren, dan musten dee no dän Tempel foaren, no Jerusalem. Wan dee wullen aunbäden, dan wia doa eene Tiet, wua dee musten no Jerusalem foaren. Daut brukt een Deel Opfa. Daut brukt een Deel Aunstrenjunk. Un dee sach daut soo, dise Profezeiunk, dit woat de baste Tiet sennen, waut jemols kunn jejäft woaren. Un daut es uk, waut wie opp mea Städen seenen. Un daut sajcht emma aulawäajen en de latste Tieden. Ekj weet nich, aus jie daut mol jemoakjt haben. De latste Tieden, dan woat dit komen. Un wie läwen en dee Tiet. Von dan, waut Jesus aum Kjriez storf un waut en dän Himmel fua, von doa hia aun, wie läwen en de latste Tiet. Aul fa 2000 Joa. Oba de Heilje Jeist wia jeprofezeit un daut sach nu een goodet Dinkj fa de Menschen. Wäajen waut, wäajen daut wudd, wie wudden kjennen aunbäden, doa wua wie sent. Wie wudden kjennen Gott sien Jesaz kjanen lieren, wiels et wudd aun ons Hoat sennen. Wie bruckten nich onsen Noba sajen, du saust dän Harn kjanen. Un daut haft soon Deel goode Dinja. Soo, dit wia jeprofezeit worden. En Aposteljeschicht finj wie noch eemol eene Profezeiunk. Un dit es en Werkjlichkjeit de latste Profezeiunk, waut wie hieren, oba dit es aul no Jesus vom Doot oppjestonen wia. Un nu en Aposteljeschicht sajcht daut ons es dit: "Un aus hee met an toop wia, befool hee an, nich von Jerusalem wajch to gonen, oba to wachten, bat see daut kjrieen wudden, waut de Voda an vesproaken haud, wuavon hee säd, jie mie haben räden hieet. Sea interessaunt. Jie haben mie doavon räden hieet, sajcht Jesus. Un dan sajcht hee en dän näakjsten Varsch, wiels Johanes deept met Wota, jie oba sellen om een poa Doag met dän Heiljen Jeist jedeept woaren. Dit es daut latste Mol, wua wie seenen, wua Gott vespräakjen deed, daut doa wudd een Heilja Jeist komen. Daut de Heilje Jeist wudd komen. Oba dise Profezeiunk, dise es nich opp eene lotre Tiet. Moakj jie daut? Daut sajcht om een poa Doag. Von dan waut Jesus nom Himmel fua, un dit wia opp de Städ, sent eent von Jesus siene latste Wieed, un dan sajcht hee, om een poa Doag sell jie met dän Heiljen Jeist jedeept woaren. Un soo, daut es daut niee Bunt, daut niee, waut doa aunfangen deed, waut aul fa poa dusent Joa jeprofezeit wia, wua Menschen sikj to freien deeden. Jo, ekj weet nich, woo die daut jeit vondoag, waut daut bekaunde Dinkj es von die, wan du denkjst aun Gott siene Dinja, woo hee emma jeschauft haft un jeprofezeit haft, un wie läwen en dise Tiet, wua daut erfelt es, wua aul fa 2000 Joa, wie haben aul fa 2000 Joa kunt Jesus perseenlich kjanen lieren derch dän Heiljen Jeist, un hee haft sien Jesaz en ons Hoaten jejäft. Un daut es nich mea needich. Un ekj weet nich, aus jie daut noch mol moakjen doonen, daut es nich mea needich, daut wie Menschen motten vetalen, daut dee motten Gott kjanen lieren. Wiels jieda eena weet daut, daut doa es een Gott, doa es een Sän, un daut wie sellen dän perseenlich kjanen lieren. Daut es aul en ons, wie sellen dän kjanen lieren. Daut brukt ons Gott jesajcht. Nu, daut fält ons to lieren, daut wie dän kjanen lieren. Oba daut es nich needich mea, daut wie belieren brucken. Weetst, un daut es waut dee em Oolen Tastament, daut Jesaz deed daut Volkj, de Menschen belieren no Gott siene Ordnunk. Oba wie doonen vondoag ons nich omsich belieren, wie lieren, wie komen Sindach Vemeddach toop, toom lieren von dit. Un daut es wua de Pinjstdach dan kjemt. Un daut es soo interessaunt, daut aus dis Dach kjeem, daut wia een Wunda. Nich bloos fa de Jinja, oba Menschen doarom, dee sagen, waut Gott deed. Daut sajcht, see worden aula met dän Heiljen Jeist jefelt un fungen aun, en aundre Sproak to räden, doano aus de Jeist an daut mäajlich muak. Aposteljeschicht 2, Varsch 14. 1 bat 4, meen ekj. See worden aula met dän Heiljen Jeist jefelt. Doa wieren nich, un de Froag es veleicht, wäa aula? Jesus siene Jinja, wan eenjemol es ons jelieet worden, daut de Heilje Jeist kjeem dan rauf opp Jesus siene Jinja. Oba de Jeschicht sajcht ons, daut doa wieren mea aus de Jinja toop. Doa wieren een Deel Menschen toop un de Jeist kjeem opp an. Nu, opp wäm kjemt de Jeist? Wäa haft dän Heiljen Jeist? Un ekj weet nich, du hast die veleicht mol jefroacht, hab ekj dän Heiljen Jeist? Es de Heilje Jeist en mie? Ooda es daut bloos opp jewesse Menschen? Veleicht opp dee, waut doa mea weeten von de Bibel, nä? Un daut es interessaunt, wan wie aun disen Kontext denkjen doonen, daut aul dee, waut doa toop wieren, waut doa jleewden, daut Jesus jestorwen un oppjestonen wia, un waut en dän Himmel jefoaren wia, daut de Radunk wia foadich jestalt. Opp aul dee kjemt de Heilje Jeist dän Dach, aus dee vom Himmel rauf kjemt. Un dee sagen daut aus nich bloos daut ennalich, dee sagen daut met Teakjens un Wunda, wiels doa wia een Jerusch un doa wia Zeichnis, daut de Heilje Jeist rauf kjeem von Gott. Un soo, dit es wua daut aunfangen deed. Dit es wua onse gaunze Jeschicht von Jesus kjanen lieren deed aunfangen deed. Doa wieren een poa Dinja, waut et met sikj haud. Un weetst, von doa aun lia wie de Gowen kjanen von dän Heiljen Jeist. Wiels de Heilje Jeist haft uk veschiedne Gowen. Un wie sent veschieden jemoakt un doano aus wie veschieden sent, deit de Jeist uk en ons. Oba doa dan, see fungen aun, en aundre Sproaken to räden. De Apostel, dee räden aundre Sproaken, weetst, un daut Bewies wia bloos, daut wia waut butajeweenlichet. Dee räden en aundre Sproaken, un daut sajcht doa, un jieda en siene Sproak, un doa wieren von veschiedne Raussen Menschen. Nu, ekj weet nich, aus ons daut wichtich es, soo wichtich es en aundre Sproaken räden, oba doa wia noch een Dinkj. Bat dan hauden de Jinja Angst. Bat dan wieren de Jinja opp eene Städ, wua dee sikj wajchhoolen von de Menschen. Bat dän Moment, wua de Heilje Jeist oppkjeem, fungen dee aun to räden. Von wäm räden dee? Von wäm räden de Jinja, aus dee dän Heiljen Jeist jekjräajen hauden? De Jeschicht sajcht ons, daut dee fungen aun, to de Menschen von Jesus to räden. Nu, daut es goanich mäajlich, daut wie aundasch kjennen von Jesus räden, aus wan wie dän Heiljen Jeist nich haben. Wan de Jeist lieet ons Jesus kjanen. De Apostel fungen doa aun to räden, un waut sent, un daut sajcht nich bloos, dee fungen aun to räden, dee wieren brow. Dee hauden, eenjemol saj wie, dee hauden Fia aun sikj, wan de Jeist kjeem aus een Tieekjen opp Fia. Un dee räden to de Menschen von Jesus. Un dee sajen: "Disen Jesus, dän waut jie jekjriezicht haben un doot jemoakt haben, dän waut Gott vom Doot oppwakjt, dit es dee, waut ons sull fa dusende Joaren jeprofezeit wia. Un disa es dee, wäa ons vondoag dän Heiljen Jeist jejäft haft, waut uk jeprofezeit wia." Petrus es brow to de Menschen doa. Un dit passieed aun dän Pinjstdach. Un ekj well een kjlien bät von de Jeschicht räden. Jo, ekj weet nich, veleicht kjan jie de Jeschicht, wäajen waut wia Pinjsten doa? Waut haft de Meenunk von dän Pinjstdach? Wan daut sajcht doa, aus de Pinjstdach kjeem, dan passieed dit. Dan, daut es, wua de Heilje Jeist rauf kjeem. Un de Jeschicht vom Oolen Tastament, dee sajen ons, daut Pinjsten wia een poa Doag, wua dee een Fast fieren deeden von danken, Gott danken. Un veleicht von Arnt, lota kjemt daut doa nenn, daut dee deeden Gott danken fa daut Jesaz, fa daut Jesaz, waut Moses jekjräajen haud. Un soo, daut wort aule Joa jefieet, wua dee bloos toop kjeemen, om sikj om sikj mea von daut Jesaz lieren, oba toopkomen om een Bewies von Dank von daut Jesaz. Nu, daut es sea interessaunt, wan wie aun denkjen doonen, daut Gott haud een Jesaz jejäft opp eene bestemde Tiet. Oba aus dise Tiet äwa wia, dan jeef daut Jesaz, haud krakjt doa dan aul een Enj. Oba Gott jeef dän Heiljen Jeist, waut ons nu lieet von bennen ut Gott kjanen lieren. Nu, daut wia nich mäajlich, daut wie derch daut Jesaz kunnen aule Dinja nokomen, wan daut Jesaz wia derch daut Fleesch schwak jeworden. Oba nu daut Gott perseenlich es met ons, un daut en deeselwje Tiet passieet, aus Moses daut Jesaz jekjräajen haud, daut wieren 50 Doag nodäm daut dee wieren von Israel, von Ägipten rutjereist. Gott jeef daut Jesaz un hee säd: "Hoolt et em Denkj, lieet et kjanen." Un daut Jesaz deed Israel wiesen, waut, woo dee läwen kunnen. Oba nu ha wie een nieet Jesaz, sajcht Reema. Un daut es de Heilje Jeist, nu, wua Gott nu von en ons schaufen deit. Un daut es, wua daut Krauft haft. Wiels von utalich wia daut nich mäajlich. Un doa sent mearere Dinja, waut passieren deeden en dän Dach. Ieeschtens, de Heilje Jeist kjeem opp an. Nich bloos opp de Jinja. Wie seenen daut, soo schwind aus dee aunfungen von Jesus to räden, dan jeef daut eene Som von 3000 un mea. Waut es de Uasoak, wuarom dise uk dän Heiljen Jeist kjrieen? De Bibel lieet ons daut, daut dee, waut daut jleewen, daut Jesus vom Doot, aum Kjriez storf, vom Doot oppstunt un daut en dän Himmel fua, daut daut miene Radunk häastalen deed. Dise Persoon, waut daut jleewen deit un bekjanen deit un aunnämen deit, dee kjricht dän Heiljen Jeist. Nu, aus Petrus un de Apostel prädjen deeden, dan kjeem de Heilje Jeist nich bloos opp an, oba opp aul dise 3000 Menschen. Un daut es daut näakjste Dinkj, daut es, wua Kjoakj jebuaren woat. Daut es daut ieeschte Mol, wua wie en de Bibel finjen, wua de Kjoakj jeef. Un toom dit noch eemol aun denkjen, de Kjoakj es nich een Jebied. De Kjoakj sent dise Menschen, waut Jesus aus Herr bekjanen. Daut es dise Grupp Menschen, waut doa jleewen, daut Jesus fa diene Sinden jestorwen es. Un daut es, wua Kjoakj jebuaren woat. Soo, en Werkjlichkjeit, waut wie vondoag uk fieren doonen, es een Fast von Kjoakj. Een aniversario. Wiels Kjoakj funk dan aun. Bat dan haud wie goanich en de History jeseenen, daut doa Kjoakj wia, daut Menschen toop kjeemen, om von Jesus lieren. Von dan finj wie daut, daut de Apostel met dise Grupp Menschen toop, daut sajcht, daut dee bleewen bestendich toopkomen, om Jesus kjanen lieren. Un dit es, waut Kjoakj es. toopkomen toom Jesus kjanen lieren. Wäajens waut, wäajens daut es wua de Jeist to ons jejäft woat. Dee Menschen, waut doa jleewen, dee Menschen, waut doa Jesus aunjenomen haben, dee sellen dän Heiljen Jeist haben un de Jeist, dee lieet ons, daut wie noda komen kjennen no Gott. Daut wie Jesus perseenlich kjanen lieren. Nu, ekj weet nich, aus daut diene Froag beauntwuaden deit, hab ekj dän Heiljen Jeist? Ooda woo kaun ekj dän Heiljen Jeist kjrieen? En de ieeschte Joaren, wua ekj een Christ wia, un even uk dän Dach, wua ekj mie deepen leet, dan wieren miene Erwartungen een kjlien bät soo, daut ekj wudd enwoaren, wanea de Heilje Jeist wudd opp mie komen. Ekj weet nich, aus du jemols soo jefeelt hast. Oba ekj wensch mie daut een kjlien bät, daut Gott wudd daut bewiesen. Oba weetst du waut, aus ekj lota von doa wieda daut Evangelium kjanen lieren, de Bibel kjanen lieren, dan wist ekj daut, daut de Heilje Jeist wia aul en mie aul een Stoot ver däm. Wäajens de Heilje Jeist kjemt aun die en däm Moment, wua du Jesus aunnämen deist. De Bibel sajcht, daut de Jeist leit ons doano. De Jeist leit ons, daut wie kjennen Jesus aunerkjanen. Nu, doa sent een Deel Sieden von dit. Wie kjennen aundre Sied lieren un veleicht sent doa Gruppen, waut dolla wudden focussen aun daut, aun daut du motst jefelt woaren von dän Heiljen Jeist. Du motst fa die jebät woaren. Petrus en de ieeschte Kjoakj, wie finjen daut doa nich, daut dee focussen deed, daut de Menschen sullen dän Heiljen Jeist kjrieen. Dän sien Focus wia, daut dee sullen Jesus kjanen lieren. Un doaropp kjeem de Heilje Jeist. Aus Petrus prädjen deed to Kornelius en Aposteljeschicht Kapitel 10, doa wia eene gaunze Grupp Menschen, waut nich Juden wieren. Un de Jeschicht sajcht ons, daut dee kunnen daut schwoa jleewen, waut Gott doa deed. Wäajens waut, aus Petrus prädjen deed, aus Petrus an lieed, waut Jesus aules fa an jedonen haud, un woo hee wia vom Doot oppjestonen un en Himmel jefoaren wia, aus de Menschen dit jleewden, dan kjeem de Heilje Jeist opp an. Un daut es uk krakjt soo met die. Aus du jleefst, daut Jesus dit fa die jedonen haft, dan kjemt de Heilje Jeist opp die. Un von dan wont hee aun die. Soo, de Kjoakj woat jebuaren en dän Dach. Un daut näakjste Dinkj es, de Heilje Jeist bewiest sikj opp veschiedne Wäaj. Un daut es interessaunt, dit es eenjemol schwoa jewast fa de Christen, fa dee, waut wie veleicht aul lenja han Jesus kjanen jelieet, daut opp eenje Wäaj bewiest de Jeist sikj dän Wajch, näakjstet Mol aum aundren Wajch. Un weetst, un dit es een Konflikt jewast fa an, waut Menschen uk haft confused jemoakt. Nu, wan de Jeist sikj doa to däm Wajch bewiest un aun mie oba nich däm Wajch, hab ekj dan jlikj dän Heiljen Jeist? Un weetst, en de Uasoak es, de Jeist haft veschiedne Gowen. Wie han veschiedne Gowen jekjräajen. Un de Bibel sajcht, daut doano aus Gott well ons openboaren, doano openboat de Jeist ons soo. Un dan, en dee Tiet dan en de ieeschte Kjoakj, doa bewiest de Jeist sikj aun, daut dee räden aundre Sproaken, daut dee räden en Tungen. Un Menschen kunnen daut schwoa jleewen, wan soo weinich ea passieet waut dan. Nu, daut es mäajlich, daut irjentwäa von ons hia en Tungen räden woat, een Dach, un wie woaren, aundre woaren wundren, okay, na, dit es noch nich ea passieet. Oba de Jeist haft dise Gowen. Gott haft dise Krauft. Gott haft dän Jeist jejäft. Un de Jeist kaun dit doonen. Un daut es een goodet Dinkj. Nu, daut es nich daut Wichtichste. Jesus kjanen lieren, Jesus aunnämen un aun am jleewen es daut Wichtichste. Daut es de Aunfank. Daut es, wua de Jeist kjemt. Aun dän Dach leeten sikj doa 3000 Menschen deepen. Un daut es mäajlich, daut een Deel von dee hauden veschiedne Wunda, waut dee sagen derch dän Heiljen Jeist. Un daut näakjste es, de Heilje Jeist wont en de Menschen. Daut sajcht noch nich en de Bibel, daut de Jeist kjemt rauf, oba no eene jewesse Tiet, dan nemt Gott dän wada wajch. De Heilje Jeist es never trigjjenomen nom Himmel von dan. Wäajens waut, wäajens daut krakjt daut Jäajendeel. Jesus säd aul, daut wie sullen de Tempel sennen fa dän Heiljen Jeist. Jieda eena perseenlich es von dee de Tempel, en daut, wua de Heilje Jeist bennen wonen deit. Un daut es, wua Gott dän Heiljen Jeist to jejäft haud. Nu, waut wia de Uasoak? Nu, ekj weet nich, woo die daut jeit, oba von, en mien Läwen perseenlich, von dan aun, doa wieren mea Dinja, waut nich mea wieren. Eent wia nich mea Angst doa. Angst wia wajch von dän Dach. Ekj haud veschiedne Dinja, wua ekj fa Angst haud. Oba nu dise Tiet, daut ekj aun Jesus jejleeft haud un daut de Heilje Jeist wia, Angst wia veschwungen, daut es eent von de Dinja. Un wie wudden kjennen een Deel Dinja oppnämen. En de Apostel äare Situation wia daut selwje. Dee hauden Angst, daut kunn äa Läwen kosten. Wan see nu oppstunden un fa 3000 Menschen doa räden, daut kunn äa daut Läwen kosten. Oba de Heilje Jeist bewiest sikj en Krauft un Gott wia met an. Daut es daut näakjste Dinkj. Nu, es daut de Heilje Jeist, es daut Gott sien Jeist, es daut Jesus sien Jeist? Well, ekj weet nich, wie kjanen de Dreeeenichkjeit Gottes? Aus du daut dan nu sajchst, Gott sien Jeist ooda Jesus sien Jeist, de Meenunk es, daut wie Jesus kjanen lieren. Wiels Jesus kjeem doa opp dise Ieed un de Heil wull han, daut wie sullen am kjanen lieren. Nu, Aposteljeschicht 2, Varsch 22, doa finj wie dise Jeschicht, wua de Jinja oppstunden. Un daut sajcht Petrus met de 11 toop. Dee stunden opp un wieren brow. Un dee bewiesen, un dee fungen aun von Jesus to räden. Dee räden von Jesus to dise Menschen. Petrus sajcht: "Disen Jesus, dän jie doot jemoakt han, dit es dee, waut ons jeprofezeit wia." Menschen wieren bekaunt met Profezeiunk to dee Tiet. Oba dee wieren nich bekaunt met Jesus. Un daut es interessaunt. Jesus kjanen lieren haud een grootet, daut wia een grootet Dinkj to dee Tiet. Petrus met de Jinja toop, dee wieren 3 Joa met Jesus toop jewast. Dee hauden Jesus kjanen jelieet, oba hia wia eent waut, waut dee noch nich jekjant hauden von Jesus. Waut an doa dan openboat wort. Wäa jleew jie kjant Jesus bäta, Petrus ooda Paulus? Petrus wia 3 Joa met dän toop jewast. Dee haud met Jesus toop aum Wota jegonen. Paulus haft daut nich jedonen. Paulus haud Jesus bejäajent een Dach, aus hee aum Wajch wia no Damaskus, oba daut es meist de eensje Städ, wua Jesus sikj met Paulus bejäajnen deed. Perseenlich. Wäa kjant Jesus bäta? Aus Jesus nom Himmel foaren deed, un aus hee daut säd to de Jinja, daut hee wudd nom Voda gonen trigj, un Jesus säd dan: "Daut es bäta fa mie, wan ekj wajch go. Daut es bäta fa junt, wan ekj wajch go", sajcht Jesus. Wäajen waut kunn daut bäta sennen? Wiels dan wudd de Heilje Jeist raufkomen un dee wudd en ons perseenlich sennen. Nu, daut wudd interessaunt sennen, wan wie aula wudden met Jesus toop sennen een Dach un wie wudden motten eene Lien moaken. Eena säd mol, dan wudd wie fa, ekj weet nich, ekj jleew, fa 600 Joa motten en eene Lien stonen un dan wudd wie veleicht kjennen 60 Sekunden irjentwoo Tiet han met Gott toop. Oba Jesus sajcht, daut es bäta, wan ekj nom Voda go, soo daut jie kjennen dän Heiljen Jeist haben. Un ons wia daut jeprofezeit worden, un dit es waut doa passieet. Paulus schrift 13 Bieekja lota, oba hee lieet Jesus kjanen derch dän Heiljen Jeist. Hee lieet Jesus perseenlich kjanen derch dän Jeist. Un daut es uk, waut en de Schreft lota soo steit, dee sajcht, soo steit en 1. Korinta. Ons haft Gott daut weeten loten derch sienen Jeist, dän hee ons jejäft haft, wiels de Jeist forscht aules no, soogoa Gott siene deepste Jeheemnis. Nu, stalt junt väa, wie haben een Rajcht hia jekjräajen von Gott, een jratret Rajcht, aus wan wie wudden soo sennen aus met de Jinja, wie wudden met Jesus toop gonen. Een Deel han waut jekjräajen von däm Voda, wan wie aun Jesus jleewen, sajcht Reema, daut wie han de Jeläajenheit, dän Voda perseenlich kjanen lieren. Wie kjennen Gott siene deepste Jeheemnis kjanen lieren. Derch dän Heiljen Jeist. Nu, ekj weet nich, woo die daut deit, oba dit es something, waut wie soo een Brow met sent. Dit es something, wua wie kjennen vondoag dankboa fa sennen. Daut Gott dit deed. Wiels dit wia Gott sien Velangen noch von Aunfank aun jewast. Met am toop sennen. Jie weeten noch, daut Gott haft ons jemoakt fa Jemeenschoft. Gott haft ons jemoakt, daut wie sullen perseenlich sennen met Gott. Un daut Jesaz kunn daut nich doonen, Oba nu daut de Heilje Jeist rauf kjeem un aun de Menschen wont un von bennen ons daut Sindelje doot moaken deed, kjenn wie Gott perseenlich kjanen. Hia mol waut Reema sajcht. Wan jie aun dän Heiljen Jeist kjanen lieren un weeten waut de Meenunk es, Reema Kapitel 8, dän gaunzen Kapitel, es een sea feina Kapitel, toom ons erinnern, woo väl Jeläajenheit wie haben. Un doa sajcht Jesus dit, dan es nu nuscht mea to vedaumen aun dee, dee en Christus Jesus sent, dee nich soo läwen aus daut Fleesch velangt, oba soo aus de Jeist daut velangt. Nu, waut meent daut fa die? Wan daut, hia es emma de Kaumf. Woo kaun ekj nich soo läwen aus mien Fleesch velangt, oba soo aus de Jeist velangt? Menschen haben emma dise Froag: Waut es de Stemm von dän Heiljen Jeist un waut es de Stemm von ons Fleesch? Wan dise twee de Stemm nich haben. Paulus sajcht aun eene Städ, hee sajcht, de Jeist es wellich, oba daut Fleesch es schwak. De Jeist well, oba daut Fleesch deit emma aundasch. Dise sent sikj jäajenäwa. Nu, daut wudd interessaunt sennen. Un ekj well een eefachet Biespel jäwen. Wan wie aula toop aus eene Jemeenschoft sent un äten un spazieren, un ekj aun eene Kaunt sie von daut Hus un aun de aundre Kaunt es miene Fru un ekj hia daut dee lacht doa un dee vetalt doa, oba dan, ah jo, dise Stemm, dee kjan ekj. Kjanst du dän Heiljen Jeist siene Stemm? Ekj jleew, wie sellen dee kjanen, nä? Wie sellen weeten, wanea ons Fleesch ons leiden deit, ooda wanea de Heilje Jeist ons leiden deit. Daut es een wichtjet Dinkj. Nu, un dee sajcht wieda, de Jeist, dee derch Christus Jesus Läwen jeft, haft mie derch sien Jesaz von de Sind doot, von de Sind sien Jesaz frie jemoakt. De Jeist, dee derch Christus Jesus Läwen jeft, haft mie derch sien Jesaz von de Sind un dän Doot sien Jesaz frie jemoakt. Nu, daut rät hia von Jesaz. Un wie sent nich soo bekaunt von Jesaz. Oba wan wie disen Sauz doa von daut Jesaz mol een kjlien bät omendren. Wan Jesaz wia to jane Tiet sea bekaunt, oba vondoag es daut nich soo bekaunt, oba hia mol, wan wie daut nanen aus Krauft. Un ekj well bloos dee beid Wieed omtuschen doa. Un doa sajcht hee, dan es dit de Jeist, dee derch Christus Jesus Läwen jeft, haft mie derch siene Krauft von de Sind un dän Doot siene Krauft frie jemoakt. Daut es waut hee meent. Derch de Krauft von dän Heiljen Jeist sent wie nu frie von de Sind. Wäajen waut? Wäajen de Gloowen aun Jesus Christus. Un wie brucken nich mea Angst haben fa dän Doot. Wäajen waut? Wäajen de Jeist haft ons von dän Doot siene Krauft, derch siene Krauft frie jemoakt. Soo, wie sent frie von de Sind. Oba dan sajcht hee doa wieda, waut daut Jesaz, un hia rät hee von Moses sien Jesaz, waut daut Jesaz nich doonen kunn, wiels daut derch daut Fleesch schwak wia, daut deed Gott, hee schekjt sienen Sän en Menschenjestault aus een Opfa fa de Sind un vedaumd de Sind em Fleesch. Daut, waut Moses sien Jesaz nich doonen kunn, wäa deed daut? Gott deed daut, dee schekjt sienen Sän, vedaumd daut Fleesch, de Sind, un muak ons frie von daut. Daut et en ons kunn foadich jebrocht woaren, waut daut Jesaz velangt. Nu, daut Jesaz haud eene Erwartung, daut wia fa eene Uasoak jejäft. Oba de Menschen kunnen daut nich nokomen, wiels daut Fleesch schwak wia. Wie, dee noch wie läwen, soo aus daut Fleesch velangt, oba soo aus de Jeist daut velangt. Un daut es, wua ons Fokus saul sennen. Ons Ziel saul sennen, daut wie soo läwen, aus de Jeist daut velangt. Nu, woo kjenn wie dan nu weeten, woo velangt de Jeist, daut wie läwen sellen? Un daut wudd interessaunt sennen, wan ekj wudd jiedrem siene Jedanken weeten. Oba daut es, wuarom de Bibel sajcht, daut de Jeist es jejäft, daut woat nich mea needich sennen, daut ekj die saul sajen, woo du läwen saust. Deselwje Jeist woat die daut openboaren, woon Wajch du gonen saust. Waut es dan de schwake Sied? Un veleicht es et nich bie ons soo schwak, oba weetst du, waut de schwake Sied es? Daut es leichta, daut Fleesch nofoljen aus dän Jeist. Daut es leichta, soo to läwen, aus ekj jleew, daut woat goot schaufen, aus daut ekj weet, waut wudd Gott sien Wellen sennen. Un wie sellen emma aundre Wajch denkjen. Weetst du, de Jeist lat ons gonen. De Jeist es nich een Jesazenjäwa. De Jeist es, wua die een Wajchwiesa, ooda wie kjennen soo sajen, de Jeist es dee, waut die leiden well. Oba du kaust dienen Wajch gonen, wan du west. Wiels Gott haft nich mea Buastawen, waut die rechten woaren. Wiels de Sind es vedaumt derch Jesus. De Sind haft nich mea de Krauft äwa die. Nu, Gott sien Wellen es, daut aule Menschen sellen em Jeist waundlen. Un ekj well nich aule Varschen läsen en disem Kapitel, oba daut wudd interessaunt sennen, wan wie wudden disen Kapitel gaunz nu seenen, en een Plakj. Dee sajcht wieda, soo steit: "Un wan Christus en junt es, un de Kjarpa dan derch de Sind doot es, soo läft jun Jeist om de Jerajchtichkjeit haulwen." Nu, wan wie Jesus aunjenomen haben, un de Jeist en ons es, dan es de sindelje Kjarpa nich mea dee, waut doa sull läwen, soo aus hee well. Wiels waut? Wiels wie läwen fa de Jerajchtichkjeit vondoag. Gott sitt ons vondoag aun, soo aus wan wie daut Jesaz nokomen. Wie daut Jesaz buchstäblich nokomen. Wiels waut? Wiels de Heilje Jeist, waut Gott sien Jeist, waut Jesus sien Jeist es, hee haft dän Pries von de Sind aul jetolt un hee jeft sienen Jeist, soo daut wie kjennen jerajcht sennen ver Gott. Un wie haben de Jeläajenheit un wie kjennen soo läwen, aus de Jeist daut velangt. Jieda eena kaun. Oba wan dän sien Jeist en junt wont, dee Jesus vom Doot oppwakjt, dan woat dee, dee Christus vom Doot oppwakjt, junen stoaflichen Kjarpa uk wada toom Läwen brinjen, derch sienen Jeist, dee en junt wont. De Kjarpa woat wada to Läwen komen derch dän Jeist. Jo, ekj weet nich, waut du denkjen deist. Oba es daut mäajlich, em Jeist to läwen, em Jeist to waundlen? Aulsoo, es daut mäajlich fa die, dän Wajch to gonen, waut de Heilje Jeist die leiden deit? Waut Gott sien Jeist die leiden deit? Varsch 14 sajcht: "Dee, dee von Gott sien Jeist jeleit woaren, sent Gott siene Kjinja." Nu, daut wudd interessaunt sennen, wan wie erwoaten, daut de Menschen sellen em Jeist läwen, dee waut nich Jesus kjanen doonen. Wan daut wudd nich toopaussen. Oba dee, waut doa Jesus kjanen doonen un waut Jesus aunjenomen haben, daut sent dee, waut doa kjennen em Jeist läwen. Waut doa een Tempel sent fa dän Heiljen Jeist. Du best nich een Tempel fa dän Heiljen Jeist, soo lang aus du Jesus nich aunjenomen hast. Soo lang aus du Jesus sien Opfa nich jejleeft hast. Un veleicht jleew wie eenjemol, daut dit es, Gott haft daut aula, oba de Heilje Jeist schauft aun die, wan du noch nich een Tempel best. Ekj weet daut aun mien Läwen, aus ekj en Sind läw, aus ekj aul bäta wist, de Jeist leit mie, de Jeist schauft en de Menschen. De Jeist woarnt mie. Nu, ekj weet nich, aus du nu vondoag, aus du noch mol een Schuldjefeel hast, daut, een Schuldjefeel Gott jäajenäwa. Een Deel Menschen haben vondoag, een Deel, un ekj woa daut Wuat brucken, een Deel von de Christen, dee feelen sikj schuldich. Jleefst du, daut de Heilje Jeist die moakt schuldich feelen? Wäa jleeft daut? Daut wudd interessaunt sennen, nä? Un hia es noch een Dinkj, wan de Heilje Jeist ons moakt schuldich feelen, dan kjenn wie daut uk nich toopfoten, daut Gott deit eenje Menschen strofen, om dän Näakjsten belieren. Daut schauft nich toop. De Heilje Jeist es Gott sien Jeist un Gott es leeftolich, wan de Sind es doa nich mea tweschen, oba Paulus sajcht, de Jeist rät to onsen Jeist. Un daut ons Jeist, wäa doa eenjemol nich jehuarsom es, un dan feel wie ons schuldich. Oba daut es nich de Heilje Jeist, wäa die moakt schuldich feelen. Nu, wan ekj orrajcht go, een orrajchten Wajch, de Heilje Jeist woarnt mienen Jeist. Un wan ekj nich jehuarsom sie, dan feel ekj mie schuldich. Wäajen waut? Wäajen de Heilje Jeist mie moakt schuldich feelen? Nä, daut deit mien ieejnet Fleesch. Wäajen ons Fleesch es daut, waut doa jeschwakt es. Ons Fleesch es, waut doa vedorwen es. Oba de Heilje Jeist wont en die un dee well die leiden. Soo, aules, waut doa fält, es bloos jehuarsom sennen. Wiels wie wudden bäta auf sennen. Ekj un du wudden bäta auf sennen, wan wie soo läwen, aus de Jeist ons soo velangt. Daut es, waut Paulus de Kjoakjen aulawäajen well sajen. Paulus säd to de Galata: "Weetst du waut? Em Jeist hab jie aunjefongen, Wuarom proow jie nu foadich to moaken, soo aus junt daut goot sitt em Fleesch? Daut es noch emma eene Jefoa jewast von dan. Un daut woat fa mie un die uk eene Jefoa sennen, oba doawäajen mott wie dän Heiljen Jeist kjanen lieren. Wiels wan du dän Heiljen Jeist kjanen lieescht, dan weetst du, woonen Wajch to gonen. Wiels hee es een Wajchwiesa. Daut es daut Leet, waut wie väajen jesungen haben. Hee es een Treesta, wan et schwoa es. Hee es dee, waut doa met die es, wan et aula schwoa jeit. Wan schwoare Dinja komen. Daut weet wie aul von lang, daut schwoare Dinja komen, oba doa es de Heilje Jeist. Un wan du een eensje Mol jeist du een Dinkj derch un du kaust et selfst nich bejriepen, woo du daut hast derchdroagen kunt. Wäm haft daut mol soo jegonen? De Heilje Jeist es doa. Daut es, wuatoo Gott dän Heiljen Jeist jäwen deed. Gott jeef dän nich bloos, om daut de Apostel kunnen to 3000 Menschen prädjen. Gott jeef dän fa die perseenlich, daut du kaust jetroost sennen un daut du kaust met am toop läwen. Un daut es interessaunt. Jo, horch mol no dise Varschen. Un jrod soo halpt de Jeist ons en onse Schwakheit, wiels wie weeten nich eemol, woo wie soo rajcht bäden sellen. Oba de Jeist bät fa ons met soone Jefeelen, daut wie nich Wieed doafäa haben. Un hee, dee onse Hoaten unjasieekjt, weet, waut de Jeist em Senn haft. De Jeist unjasieekjt ons Hoat un dee weet, waut wie em Senn haben. Un eenjemol es ons Senn nich met Gott sien toop. Oba dee sajcht, dee bät fa ons. Dee bät fa ons en soone Jefeelen, daut wie et nich mol wudden kjennen met Wieed erkjlären. Un ekj weet, von waut hee rät. Wiels de Jeist bät fa de Heilje, doano aus Gott daut jefelt. Wie weeten, daut Gott en aule Dinja emma daut baste wirkjt fa dee, dee am goot sent. Daut sent dee, dee hee jeroopen haft, soo aus hee daut well. Von Aunfank aun wia daut aul jesajcht, daut Gott well met aule Menschen toop een Dach sennen. Soo, wie sent jeroopen. Dee, waut daut noch nich aunerkjant haben, de Roop es doa fa dee uk. Oba du best perseenlich jeroopen, du best perseenlich met Gott. Un hee haft dän Heiljen Jeist gaunz perseenlich jejäft to die. Un de Jeist halpt die, Jesus notofoljen. Kjanst du de Stemm? Wanea es daut de Stemm, waut de Heilje Jeist die roopen deit, ooda wanea es daut diene Stemm? Un daut wudd goot sennen, wan wie ons bloos selfst unjasieekjen deeden. Wiels daut es, wua Gott ons too jemoakt haft. Un wie kjennen noch een Deel Dinja mea doatoo doonen, oba dit es eent von de Dinja, waut ekj jleew, wua ekj kort kom. Daut wie dän Heiljen Jeist loten en ons schaufen un derch ons schaufen. Wiels de Jeist haft emma daut Velangen, daut wie sellen dän Wajch gonen. Voda, ekj dank die, daut du ons soo jemoakt hast, daut wie kjennen met die toop gonen. Daut du dän Heiljen Jeist hast jejäft, perseenlich fa jieda eena, dee doa bekjant, daut daut Opfa fa onse Sinden betolt es. Ekj bäd, daut de Jeist wudd schaufen kjennen un ons Fleesch wudd, wie wudden ons hanjäwen, soo daut de Jeist kunn ons leiden. Ekj bäd, daut daut Fleesch woat nich mea de Krauft haben en dän Wajch gonen, wua wie jleewen, oba daut de Jeist kunn derch ons dän Wajch wiesen. Ekj dank die fa jieda eena, waut hia es. Ekj froag, aus du wurscht leiden derch dän Heiljen Jeist, un daut dise Heljedoag kunn sennen, om ons erinnern, woo von de groote Dinja, dee du jedonen hast, wua Kjoakj aunjefongen haft, wua de Heilje Jeist aul ver 2000 Joa es doa jewast fa de Menschen. Halp ons, daut wie Menschen von Jesus aunräden, daut de Heilje Jeist uk kaun en ons schaufen. Em Nomen Jesus Christus. Amen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft haben. No daut dan ha wie goode, läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia komen wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft haben. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wan dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.